fi yw Iwan Jones. Enw fi yw Lewis Moore. A ni'n gweithio i Gwasanaeth Tân ac Achub Canolbarth Gorllewin Cymru. Hoff peth fi yw gallu gweithio yn y gymuned a helpu'r pobl pryd bod angen. Hoff peth fi yw dim ots pwy dydd yw mae'n rhywbeth different bob dydd. Y fi wedi ymuno Brigad Dan i roi nôl y cymuned ble fydd bod yn codi lan. O'n i wedi ymuno gyda'r Brigad Dan i cael gweithio fel rhan o'r tîm a cael mynd mas i helpu pobl pryd bod angen help arno nhw. Tip bydd yn rhoi i siarad â rhywun sy'n neud ei swydd a dysgu wrth nhw. Byddwn ni'n gweithio pobl i cadw llygad ar social media y Brigad a ni yn rhedeg Taster Days a wedyn os mae'n jyst â chi i llanw lan y ffurflen a dod i rhoi o'r Taster Days. Lle dda i weithio achos mae'n rhoi sense of achievement a hoffi gweithio mewn tîm. Swn i byth yn gwybod beth bydd y galwad nesaf a hefyd ni'n cael cyfle i gweithio gyda gwasanaethau brys eraill fel yr heddlu a'r ambulans. Pryd mae Paige yn band, mae'n rhoi chi adrenaline rush a ti ddim yn gwybod beth yw galw chi mynd i. Mae teisio yn gweithio yn Sir Gar yw gallu gweithio mewn cymuned clos a hefyd gyda lot o bobl chi'n nabod.